Ixilona Radio, la radio de la interculturalidad y la diversidad. Tu radio. Yuẓa-ak rḥar ad tṣennted lidaɛat nni d uk ittṣenniten, ɛyiti men lidaɛat lli ma k-ittṣenntuc lik, tṣennet mɛana Barcelona Radio. Radyu lli ka tṣennet lik, radyu dyal التنوع الثقافي من قلب كاتالونيا، روح المتوسط. Barcelona Radio. Barcelona Radio. G ijj n twara, g useggas iqebban, wami yuqeɛ umenɣi ameqqran, wi ɣa yeddun min neggi, gi temɣarin d iḥenjan. G ijj n twara, g useggas iqebban, wami yuqeɛ umenɣi ameqqran, wi ɣa yeddun min neggi, gi temɣarin. السلام عليكم، bixir, mustamuɛin-nneɣ, mustamiɛat-nneɣ. Aqaneɣ akiwem ijj n lḥelqa n jdid, nhar-a 18 i 3. Lbernamaj-nneɣ n lebda, jar-aneɣ neccin, n temɣarin, nettemsawar dayes marra-nneɣ. Lḥelqa-ya, amec tusa-nni n lǧemɛat, n ssebt, d ssimanat-nni iɛdun marra. Mec d-usint wa mṣifirent ca marra min itewqiɛen di tmurt-nneɣ n Arif, di Lḥusima, di Imzuren, Bukidan, Bni Buɛyac, di Nnaḍur en général, di Arif am nikmer, lḥelqa-ya neccin, nhar-a n lḥedd, ad nessiwer x manaw-nni. Mamec imdukkal-nneɣ di lbernamaj, iḍenna ḍefr-iḍenna, iwin-d inujiwen-nsen, dayes-sen ssiwren x min itewqiɛen ssenni si tmurt, s txezrat-nsen nitni, dayes-sen mec tḥellalen, mec twaran min itewqiɛen rxu dinni, ijj n lḥajet-nni teqqen dayes ṣṣwur s waṭas. Iwdan aqa ɛeddben, jaḥen, iqes-asen lḥal s waṭas. Neccin di lḥelqa-ya kadalik, ad nessiwer, ad nexza min itewqiɛen dinni, mamec itewqiɛ, iwdan-nni itɛanan ad naḍucen s ixef-nsen seg umcan, ka iwdan ɛanan, iqes-asen uɛmud, lḥar, run s manaw-nni, s tamara-nni xasen itekken rxu ca n 3 n ssimanat niɣ cwayt kta. Kineɣ tiri, aqt kineɣ di lxeṭ imken učmatneɣ Nadya si Bukidan, iǧǧis n Bukidan, akineɣ tessiwel ssenni, ad aneɣ tɛawed mamec iǧa lḥal dinni, mamec timɣarin ẓrint manaw-nni, ɛicent manaw-nni, isint usḥissef ik tarwa-nsent, ik baba-tsent, ik aytma-tsent, ik iryazen-nsent iteffɣen, imken kull nhar teggden xasen, imken leḥriq yiweḍ-ihen dar taddart. Nadya, السلام عليكم, aqa-c makineɣ? وعليكم السلام, učmatneɣ Fikriya. Mec teǧǧid Nadya, aqa-c mliḥ? Mliḥ, الحمد لله. الحمد لله, gi ssaɛt kulci mliḥ. Xeddim kenni, u tqadiɣ cwum aṭas x littiṣal-a wanikin, x lbernamaj-a. I neɣ d-itfekkan d acnin, ɛandi d-iwcen ci n lmajal bac nessiwer x lmuɛanat-nneɣ. Wajib xaneɣ a učma, ḍaruri, maḥend, lianna neccin, ra neccin zzaywem, ra neccin ssenni, waxxa aqaneɣ niggwac s ixef-nneɣ, walakin imken rɛeqqulat-nneɣ, urawen-nneɣ, rebda qqayen di tmurt-nneɣ, ixmi d asmi d-qcan ḥac. Iwdan-nni din itirin, ra neccin netḥiss zaysen. Lidalik nhar-a itcaraf-aneɣ. Tcekkareɣ-kum s waṭas, lmejhudat-nkum, učmatneɣ Fikriya. العفو. Ma texsed zeɛma tfeḍḍel ad aɣ-tinid mamec yebda manaw-nni itewqiɛen dinni, min itewqiɛen dinni, timɣarin-nneɣ Ḥessan ad ssnent min itewqiɛen di Lḥusima, di Yemzuɛen, di Bni Bukiḍan, mani teǧǧid cem di Lḥusima, nni ccin yeɛmur aṭas. Wetma Fikriya, amuk s-nruɣ, iɛda xneɣ lḥadat, kma min mɣa iniɣ, iqseḥ s waṭas. Nesɛdu cin madam, ssiwreɣ-d x Bukiḍan, nesɛdu ijj n tjirt taḥṣant s waṭas. U tmani, wetma Fikriya, ad geɣ ijj n taḥiyya, ad aẓareɣ deg-s ijj n kalimat, ad aẓareɣ deg-s lummahat n Filisṭin, nesɛda ijj n lmerḥala tameqqrant, nesɛda cin ɣir ijj n tjirt deg-s. U tid-xneɣ mɣar qseḥ, gma nesɛda, u taẓareɣ lummahat n Surya, nesɛda nuxa ɛam, di hin daqaten di nefs tmaɣ, ijj n lwaḍɛiyya taḥṣant. U necnin, min mɣa iniɣ, ijj n tjirt nesɛda-t, u nazzu ci nxeṭṭa, walakin tma teqseḥ ci ḥaja. Min mɣa iniɣ, tma xu lexraɛ-nni, ɣar-neɣ iḥamucen d imeẓyanen. Tma, ha? Teggdem aṭas. Wa, negged aṭas, wetma Fikriya, laḥeqqac lmudahama-nni, d usid, teqseḥ ci ḥaja aṭas, u ǧbu lmuwajaha ɛadiya, waha la, tma, jeɛlen-aneɣ, tma, ad nɛic ijj n llaḥḍa, neqqar ṣafi yemken ma s-taḥ llaḥḍa-ya. Yeɛni, umi yewqeɛ lmudahamat-nni, umenɣi-nni s jjehd, aɣuy-nni, tuɣa tessnemt mi xef itewqeɛ manaw-nni nican, kiknint timɣarin, yeɛni twarant, matalan, ca n umxazen, niɣ ca n lmexzen, icceḍ di tewwart, itadef, niɣ yesɣuyu uxemmim, niɣ xumam. Wa, حاليا مش داخلين ولا محاصرة من جميع النواحي، iḥamucen smusxen dɣa d wagaz, necnin nmun g ijj n uxxam, sexsiṭu, sanɣ-d ijj n rruɛb, imɣa mizi lmuwajahat ilaq ad ten-dɣa, nuqan-aneɣ di taddart, aẓru, lqanabil-nni g umnar-nnes, ɣa yij uḥenjar d ameẓyan, yewweḍ ijj n daraja ɣir aggdeɣ, xali zud kid sbiṭar, zma tawid, tuɣa kitu, amek i tɣad yewweḍ ijj n daraja, lexraɛ-nni, tma, igga sama n lehrak. Wa, ǧit tkemmel am Tawmi di ṣṣbeḥ, ḥal wa, lmuhim, kan nfaq. U nticci. Yeɛni, mec twara lqaḍiya iḥenjaren d imeẓyanen, yeɛni, matalan, di taddart-nnem tuɣa nni bu ca n ccabab muɛeṭṭal, niɣ tesɣuyyun, niɣ tuɣa, matalan, dahni ccaten lmexzen, niɣ maḥ lmexzen asen-d-yarr aɛmud, yeɛni, tuɣa kenniw mustahdafin, am nni waha, yeɛni, tuɣa dinni bu ca n. La, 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 cin nekk ilaq-aneɣ, lmuhim, ddunya u da bu cin ṣṣdaɛ, u da bu cin muḍahara, niɣ cin ccaɣab, niɣ cin ḥajet, niɣ sid malayen tma mudahamatan di dqiqt nufa ddunya ṣafi, kulci tazzer, kulci, iḥamucen uggren, di imeẓyanen ilaq-aneɣ di ḥulaḥ, di sxax, memmi ḥal, di lweqt-nni mi ra sxax, mi ra ḥaǧa d aɣrum di tḥanut. Ufiɣ yusi-d seg tazzer, yenna fi ccɣel-nni, neqqal ma qal lpulis qad cafen. Tma ɣla xla uǧbur, ya s ḥsab-nni. Yeɛni, iḥamucen mserqan di barra d imeẓyanen n tira, n sexxan, twalan aɛmud, twalan. Yeɛni, ɛad weqt ǧbu mutأxir, 26 ǧbu mutأxir, ma yejn weqt, ɛad iban aqna barra, ɛad sexxan, ḥedd itexxa, ḥedd ɛad, wi iban wa wasen ci zrin. Lmuhim, mi bɣa iniɣ nza ijj n lmenḍer, inu tucciḍ awan ɣezzan, ḥef lḥaqiqa, inu tucciḍ awan ɣezzan, mec déjà ẓriɣ lmenḍer-nni gi 84, ira ǧiɣ tamḥḍart gi sanawiya n Imzuɛen, ira ǧiɣ, ẓriɣ lmenḍer-nni, u ẓriɣ nefs lmenḍer itkerray tma jan di tawini n uruxa, lmenḍer-nni ẓriɣ gi umi ra ǧiɣ tamḥḍart tameẓyant gi première année gi Imzuɛen, umi ra ccafen gi lweqt-nni ma yestechhed Farid Saɛid, nefs lmenḍer itkerray zdat n taddart-inu, ɛawed ijj uḥamuc muɛtaqal ṭṭfen danitin. Nefs lmenḍer, setta, sebɛa yid-sen, xemsa mɛawan ccafen. Ṣafi, ugiɣ ad jjeɣ lawan wa ad ci-jjen di ṣṣeḥ, bac ur ẓareɣ lmenḍer di lḥeqq, lmenḍer-nni nec ẓriɣ ǧiɣ tameẓyant di ṣṣeḥ aṭas. Yeqqim tma jan di tawini n waḥed jan ira ccafen, yeqqim tma bzaf gi leɛqel, ugiɣ ad tettuɣ. Nettmenna lmanaḍirat ina ur tkerriren ci iḥamucen dɣi imeẓyanen, ur imdruxa aḥamuc d ameẓyan, matalan, ɣas 50, 60, tari-d tma ẓar manaya, tari-d tijin, maci d mliḥ, zeɛma, gi nefsiya-ines. Itkad, itegged, itkad. Wa ɣas bu raman di Wa, nican, nican, itaf lqameɛ di temẓi-nnes, itɛic ijj n lqameɛ di temẓi-nnes, itari da k-isammen. Iksi ijj n nneḍra x taḥsant ɛawed x kulci. Ṣaḥiḥ. U mec teqqar, yeɛni, madam, cem tɛiced manu-nni x Marṣayen, yeɛni, laḥdat n 84, للأسف الشديد, mec ntwara, yeɛni, tḥawal, yeɛni, axmi nican, bnadem itḥawal ad iɛic manu-nni ɛawed-tani wis tnayen. Iwdan cwayt twaran, yeɛni, ɛicen-t di temẓi-nsen, di ccabab, rxu ɣar ṣṣawa-nnes itɛawad ɛawed-tani ad iɛic. Yemken ṣafi l'amal itfeqd-it bi anna mumkin lḥal ad ibedder, yeɛni, ntwara, yeɛni, ijj n jjihet, nsawal x Arif, yeɛni, mecḥar ma niwi cwayt n tranquille, l'aman, walakin wa tessin man lleḥḍa ɣa d-idwer lmexzen-nni s ijj di wuddi-nni. نعم، نعم، وتوفيق، نعم. U zaydun ɛawed, di ḥusn ḍḍenn, ur daɣ-mkin bu lfurṣa nihaiyan, waxxa tafeḍ x bnadem, niɣ waxxa ẓar neccin di Buɛjuf, tukkana, neɣ d neccin d imɣarin, niɣ matalan nessawal c uḥaci, rfayḥa mucunni, mi neqqar Awrem, niɣ aḥaṭa uḥem, niɣ ur daɣ-mkin bu lfurṣa, iban mkin bu lfurṣa ad kken manay-nni c tukkana neɣ d Buɛjwin, d imɣarin tukkana, qqaren ندخل ولا ندخل معاك, ولا المهم، s wawal iḥsanen, المهم, dinni تعنيف جسدي، لفظي، المهم، di kull anwaɛ, dinni ijj nnas ma imɣar d waraya, maci am rebda, tma mustahdafin s temɣarin, d iḥamucen, d irgazen, kulci. لأن يمكن أن بأن العنف اللفظي مستهدف dayes, yemken s temɣarin ktar s irgazen, yemken minzi aryaz tafeḍ di barra ccaten dayes, walakin xmi tqarraben ɣar haddart, ssaggaden s wawal, u ma ǧa, wa ufin bu lmuqawama, yeɛni, ma ca Allah, yeɛni, ufin lmuqawama di Imzuɛan, di Bni Buɛyac, yeɛni, arin-ten, wa ten-ǧǧin bu ad tuɣalen. Lidalik arin, yeɛni, arin lḥalat x manaw-nni, yeɛni, ad kkwan, ad neɛren, ad steɛmlen marra lḥajet wa iḥrin. Nican, nican, cuf ma fikri, nican, wa. Muhim, nebɣa ad nini, jɛelna neɣ nseqsi-ṭṭu, u ṣafi, negga gida, gida ddaf, ǧi tekmer, mu ticci, u cci, muhim, nebɣa ad nini, wa, laḥḍa, netmenna, in ca Allah, u tentiɛici marra nawwara, in ca Allah. إن شاء الله، إن شاء الله. Marra manaw yagin, yeɛni, mumkin ad nini, yeɛni, iwdan xuggden, yeɛni, timɣarin xuggdent, yeɛni, mumkin ad nini iwdan, lmexzen yessiweḍ lhadaf-nnes, iḥeqqeq ijj n nnatija bi anna ṣafi yessigged-iten di tudrin-nsen, wa teffɣen ca, wa teffɣen ca ad sɣuyen x lḥeqq-nsen, ma ǧa tewqeɛ ca n lmuḍahara, matalan, tiwecca niɣ tawi ca ddeɛaya s ljiha من جهات، مثلا، حقوق المرأة، niɣ الشباب المعطل، niɣ الحركة 20 فبراير، niɣ إلى غير ذلك. Mumkin timɣarin ad ggdent, wa teffɣent ca, wa teffɣent ca tarwa-nsent, niɣ ad ffɣent. Yeɛni, lxuf-nni ṣafi ɣasent kif kif. Yeɛni, ɛefsen xas. نعم، وتماتنغ فكرية، مساء الخير، كيدم الزميل رشيد، نترحب س ضيف-nneɣ, tanebjawt-nneɣ n lḥelqa, Nadia Ɣadcan Bawkidan, neqqar-as, zeɛma, ma ɛandi ma nsal, baz x lǧur'a taniti bac ad tessiwḍeḍ awar-inem, awar marra n timɣarin Bawkidan, timɣarin n Arrif, am ikmer ad iffeɣ عبر الأثير, ad iffeɣ ṣṣut-nsen s witmam. Wetma-tneɣ, g ssiyaq n ssu'al n dam twejjeh rruxa Fikriya, ddawr n temɣart, mux teɛya ddawr n temɣart gi llaḥḍa الأليمة anda iɛic Bukidan, gi ǧirt taniti بالضبط, mux itmun d tizemmar-ines ɣa wargaz-ines, ɣa wuma-s, ɣa baba-s, ɣa memmi-s. نعم، السلام عليكم خويا رشيد. نتشكر بزاف خ المبادرة ثانيتين وخ البرنامج، و من داك غايني روخ نشين عني المغارين مين دي المجهود مغا وخا من قمع زندا زين توقع فان، ولكن ورين خصو حق شي دي زواج تيا دي دمان الشباب، تيا دي صبصة، تيا دي قانون دي مثلا قريب دي الجيل، نقدني سكين سين، يا المهم، ما جات دي دغاكو مع وروم، دي سين، وخا الشاف نسن دا، رودري، الشاف نسن فرقازني، الشاف نسن تيزرا، قناة نسن، ماشي ولو من، وسنتي شي ورسن وديني اللحظة تاريخية، زعما، دين الزغاريد، دين، إلى سيوريون تمغارين، دي السطوح. سيوريون، U tured ca kidi, nlaḥeḍ lemɛunat-nni, am gid aǧǧen s imɣarin, s iwriwen di ṣṣuḥa, s kulci. Nsejjel itazdig tma ijj n lxucuɛ, ijj n minat di gdi tma, tfekka ḍɛif di nnhar, lmuqawama nni yuqɛen ijj nnhar. Nniɣ-am, wečma-tneɣ Nadya, nsejjel ijj n lḥala شجاعة جدا gi Bugidan, iwḍen ɣer Barcelona Radio. Ijj n temɣart i yeǧǧis n Bugidan, teffeɣ-d lwaqila lwaḥida gi Tcad, tnaḍḥ-iten, tnaḍḥ iwdan-ayi. Teffeɣ-d ɣasen awezzag, sûr. Umɣar di ssin, ɣas tas di 80, 85 sna, ɣas lmaraḍ n ddiqa, iga-s urgaz-nni ixneq-it, u ṭṭalaben di ffɣen-d, ukcin-d tma ɛuwam di lmexzen, qqaren-asen kecmem ɣer ubrid, ad tt-neksi ɣer sbiṭar, aqt-i fi ḥala xaṭira, ugin ad ten-ǧǧen. لدرجة أنه nnan-as ma t-id-nessufeɣ da ɣer barra, tmezǧa-kum kenni da, tmezza-kum, zdat lbulis. Laḥqac qqar-as temɣart-nni, qqar-as ɣa tma zeg wamin ǧǧan s lmexzen, kecmen ccɛeb, maci neqq ccɛeb, qqar-as ma t-id-tessufɣeḍ, ma yemmet gida ddaɛt, ad t-id-tessufɣeḍ ɣer barra, kum zdat, mara deg ad t-nekci sbiṭar. U di lmuqawama kkin ci n uzgen ssaɛa, ɛad i ten-semḥen, bac ad ssirsen ṭumubil ɛad ixer, ad t-id-ksin, ad t-awin sbiṭar. صحيح. ما شاء الله، يعني، نتمنى مناوية، يعني، ad ibedd lmexzen, ad ifaq g ixef-nnes, ad issen بأن مناوية teg ijj n ḍḍulm x ca n iwdan, wa ɣasen mayemmi, faqat ssawaren x lḥeqq-nsen, tettɛen lḥeqq-nsen di rɛic, ad ɛicen s lkarama-nsen, d lḥeqq-nsen, s lxedmet-nsen, tudrin-nsen, لأن iwdan-nni qqin di tmurt-nsen, wa ɛeddan ca x lḥeqq n ḥedd nneɣni, ma ḥedd asen-iwqeɛ manaw-nni. Ntcekka, nteṭṭef marra x ifassen n temɣarin n Lḥusima, n Bni Buɛiyac, n Imzur, n Bukidan. Yeɛni, tmettant Nadya nhar-a, ntcekkar-icem s waṭas, yeɛni, tucid-aneɣ awar-nnem, tessiwred xasent, tessiwḍed-aneɣ-d awar n temɣarin marra n Lḥusima, n Arif, ntwara dayem tweṣfed ccajaɛa-nsent, tweṣfed بأن timɣarin wa ddukrent ca ɣ ass-a mara iwjeb-d xasent ad ffɣent, ad sɣuyent x lḥeqq-nsent, ad jjent kulci ɣ ass-a, illa lkarama n bnadem d tennit tamezwarut, ɣas xas isɣuy. Ntcekkar-icem s waṭas x lweqt aneɣ tucid. Akken nesbedd danitani, ntmenna akken aɣ-tezwured di ca n umur nneɣni, di ca n ḍḍuruf aḥsen, إن شاء الله. Ad aneɣ-tessiwred x ca n ḥajet nneɣni. Maḥend, di lḥaqiqa kadalik kan ɣer ijj n temɣart nneɣni, ad tessiwer deg ijj n dqiqt, ssayin kan tsawent, illa wa tili ca mubacir, وإنما لظروف neḍṭer akis nsejjel, isejjel kis umatneɣ zzamil-nneɣ di lbernamaj, Racid Imhawlen, lḥelqa, ijj n ṛbeɛ n ssaɛat, akken ad tessiwer Zuhra Qubiɛ, فاعلة سياسية، فاعلة حقوق المرأة di temdint n Lḥusima n Arif, الجميع. Ad neffeɣ, uca ad ndewwer ik lḥelqa, ad kis nkemmer ik Zuhra Qubiɛ, ad aneɣ-tessiwer nettat كفاعلة, mamec x ḍḍuruf rebda min itewqiɛen di lleḥḍa-ya di Lḥusima. شكرا نادية، عفوا. Idan, aytma suytma, imseḥsan-nneɣ iɛizzan n Barcelona Radio. Ntmutu akidkum ɣa tendint n Ṭanja, mani teǧǧa wečma-tneɣ Zuhra Qubiɛ, بصفة استثنائية nufi-tt gi tendint taniti. Ntbeɛ-itt ḥetta dini s ttilifun, wečma-tneɣ Zuhra, ad aneɣ-tewc ci ḥaja zi lweqt-ines, ad aneɣ-tesqarreb rru'ya-ines الشخصية، وكذلك zi الإطار mi ɣa tentama ɣa umserga niɣ umuni, lmuntada n temɣart gi camal Lmeɣrib. Wečma-tneɣ Zuhra, مساء الخير. مساء الخير، umatneɣ Racid. Mux teǧǧit Zuhra, mliḥ? Mliḥ, الحمد لله. Mux d-yusa ssafar-inem zeg Arrif ɣa Ṭanja? Twariɣ cem ur tbeddid ci, walu rweqt. Walu, rweqt amya, rweqt amya sfrexna amya. Waxa, Zuhra. Amya cwit, cwit da. ما عندي ما نسال. Zuhra, ɣa nmuti مباشرة ɣa lmuḍuɛ n dani tihemman i lḥelqa-ya, aqaneɣ gi تغطية مستمرة للأحداث n Arrif, zeg l'usbuɛ nni iɛdan, tnayen l'asabiɛ ruxa. Nnaṭir nessiwer ag mejmuɛa n aytmatneɣ d suytmatneɣ ɣa Arrif, ɣa barra n Arrif. Nhar-a nrta-aɣ acem d-nestaḍef gi lfaḍa-a wayen wečma-tneɣ zzamila-inu Fikriya Ben Heddi, jjan-aneɣ-d neccin timɣarin, walakin لظروف شخصية n wečma-tneɣ Fikriya, lliqa ncekki mtɣayga, mbeɛd, nettat i ɣa iɛellqen tnemjiwin-ines mara ɣa ccin tnemjiwt, iǧirta, إن شاء الله. Zur-aneɣ, ucan-aneɣ-d lmeɛlumat n ɣam ila ḥedd ssaɛa, بطبيعة الحال zgi zzawya-nkum n lmuntada. Zgi nnaḥya-nneɣ neccin d amesmun n umsagar n temɣarin, ملتقى المرأة بالريف, ntabeɛ am neccin am kulci liṭarat ddimuqraṭiya ttaqaddumiyya gi Lḥusima, min itewqiɛen gi Lḥusima, neɣ gi Arrif amin iǧǧa ikmer, iǧǧa zgi nhar n tjirt n 8 mars, i gi yewqeɛ lhujum bcekl, yeɛni, lhamaji x tudrin gi Bni Buɛiyyac, x lɛa'ilat, x l'usar gi Bni Buɛiyyac. U bnnesba i neccin iǧǧa d ijj n lhadiya, tma 8 mars, ɛid lmer'a, ɛid l'umami n lmer'a, bi annahu tɛerrḍen dak temɣarin gi Bni Buɛiyyac lihanat, ssebb, lqatl, lhujum x lḥurma-nsen daxel n tudrin-nsen. Yeɛni, wanitni ira yeǧǧa tma d, akid bi annahu ira din muselsal qber, maci yemken ad tiri aytmatneɣ ssiwren xas qber, tma mux di zaman-aya kulci. Walakin bnnesba i neccin ka zzawiya n temɣarin, yeɛni, zgi ljanib awantin, li annahu timɣarin n Bni Buɛiyyac, niɣ n Ayt Buɛiyyac, tɛerrḍent i lihanat, i tukkriwin, mɣant, s bra ma nessiwer bi annahu tma l'athar n lqanabil lmusila liddumuɛ, s bra ma nessiwer x l'ummahat iǧǧan arraw-nsen aqa-ten gi jjbel, tebɛen-ten gi jjbel, s bra ma nessiwer x iḥamucen imeẓyanen iǧǧan tma nxerɛen, iǧǧan s lxerɛa-nsen ar 1 n tjirt, d uɛemmud iǧǧan tma tɛerrḍen-as ḍawa-nsen, niɣ liɛtiqalat iǧǧan ɛlaqat-nsen gi lḥebs ila ḥudud l'an. Akid neccin, xli neccin d amesmun n umsagar n temɣarin, neɣ ljemɛiyat lḥuquqiya iǧǧan gi Lḥusima, ntebbeɛ manaya, nḥawel bi annahu nexdem akid-sen bac ad neg ttaqarir x ljanib awantin, bac ad nessiweḍ ṣṣawt-nneɣ gi liṭarat ddaɛima n lḥaraka n 20 febrayir, gi lḥaraka n 20 febrayir. Naɛam. Zgi ǧan n Bugidan, iwweḍ-aneɣ-d ɣa Barcelona Radio, iwweḍ-aneɣ-d ɣa l'studio lexbar bi anna din ijj min bayn timɣarin, ruxa nessiwer gi niṭaq n temɣart بطبيعة الحال. Min bayn timɣarin tɛerrḍent i lhujum awaniti d ssulukiyat atan di jdid zgi rmexzen iza lmuwaṭinin gi Arrif. Nsejjel bra ma nedkar isem, nsejjel ssuluk n ijj n temɣart, a tt-yerḥem Ṛebbi, ɛad am nedda, tessiwer teffeɣ ɣar-sen ɣa uzzag, ɣa barra, tnaḍeḥ-iten, tenna-asen iḍarwen n ḥram, بالحرف الواحد, iḍarwen n ḥram, ssneɣ ira wcin-akum tbastiyat, ɛad i teɛdim ɣar-neɣ. Lḥeqq ssuluk-nni mi zi d-iḍharen ɣa tudrin, mi zi d-iḍharen ɣa lmuwaṭinin, yeǧǧa suluk xariq lilɛada, ur yeǧǧi ci ṭabiɛi. Tma stiqan neqqar-as neccin lǧuyuc n ttatar hejmen x ci n ddula nniḍen. Tma ur tettḥissi ci bi annahu aqa-c gi nefs ddula. Astiqa ijj n ddula nniḍen i thejjem x ijj n ddula nniḍen. Newɛ n ssebb, newɛ n lqadf. Akid din tamɣart-nni, din ijj n temɣart nniḍen teffeɣ-d s uḥamuc d ameẓyan, teqqar-asen qa mmi xenqen-t, lɣazat-nni lmusila liddumuɛ, ɛezzu ɣer ḍbib. Tma min da sgin bi annahu stafezzent, lihanat i texsed semmɛen-as-ten, tma d wa d aḍbib i d as-d-wwin, d wa d aḍbib i as-d-wwin i mmi-s, yeɛni, la ṭaq, ur tzemmar ad ittṣewwar bnadem lanwaɛ n tukkriwin i qqaren i temɣarin, liannahu ur tzemmar ad ten-dini ɛabr l'atir. Ur tzemmar ad ten-dini ɣ nict tmacint ḥedd nniḍen. Ma texsed lanwaɛ n tukkriwin, seǧǧen-as timɣarin gi Ayt Buɛiyyac, seǧǧen-as gi Imzuren, seǧǧen-as gi Bugidan. Imzuren, nhar n lḥedd, tma ijj n temɣart zgi Dwaju, sqaquben xas, qqaren-as qa yawr-d ɣam ci n ijjen ad d-tas, teqqar-as nekk ur ɣa-yi-d-yawr ḥedd, tma ur jji min ur d as-nnin. Tumi, tma trazzan xas tawwart, nnan-as ad neffeɣ amac ma neɣtaṣeb. Mɛa tamɣart-nni tbelleɛ lawwaṭi-ines, tbelleɛ tibwajwin-ines d usa daxel, iwdan n lḥuma ffɣen-d, tma telkan dɣuyt. Tma manaya d lmuselsal, yeɛni. Zur-aneɣ, u imi jan uḥamuc, jan temɣart, jan ussa, jan ccabab, jan nina tura yeǧǧa tma d lɛiqab i lmuwaṭin n Arrif, liannahu tbeyyen x ṣṣumud-ines, tbeyyen x ddifaɛ x lmaṭalib-ines lijtimaɛiya lbasiṭa. Din iggwa useqsi-inu lmuwali, iggwa ɣas acem-t-seqsiɣ. Gi ssiyaq awaniti n lmunɛaṭaf lǧadid, ttaɛamul, ssulukiyat n jdid n d-iḍharen, rubbama bezzaf n iwdan ur tewqiɛen ci, ad wqɛen di lǧanib n lmexzen. Man lqira'a n da s-tewcid cem, Zuhra, mani ira yessegwa manaya, min ira yezzun ad awḍen? Bi annahu, tma lqira'a-inu nic bi annahu Arrif, tma min bayn lqilaɛ n lmuqawama i yeqqimen gi Lmeɣrib, tma ṭṭalaben s lḥuquq-nsen liqtiṣadiya u lijtimaɛiya u ssiyasiya u akid u ttaqafiya. Liannahu lmexzen ira yetrahan bi annahu min beɛd ma d-ig lḥukuma n jdid, ṣafi kulci ad isqa, kulci ad yini qa aqaneɣ mliḥ. Walakin عدم الاستجابة ن الحكومة تانتين i المطالب العادلة البسيطة n iwdan gi Arrif neɣ gi Lmeɣrib am iǧǧa ikmer, يجعل بأنه الشباب ad ffɣen, ad stamerren gi lḥirak-nsen cceɛbi i iǧǧan ibda ɛam u ccher azegwami, وبأنه ad qqimen mtcebbtin s lmaṭalib-nsen ccabab, akid-sen أكيد الإطارات الداعمة-nsen d iwdan iǧǧan واعيين s lḥuquq-nsen. Lmexzen ira itraja بأنه ccɛeb ad ikkar, في الخصوص gi Bni Buɛiyac, g Ayt Buɛiyac itraja بأنه iwdan ad kkan, ad ḥtejjen x ccabab-ayina. Madam tsemma ccɛeb ur d-ikka ci ad yini ma ɣa yina qeṭɛen abrid, ma ɣa yina tḥtejjan, ma ɣa, ira ad yini العقاب جماعي, tsemma wa imeyyez ja n lmuḥtaj wa ɣir lmuḥtaj, ja n utijari d upuvri, hejmen x lmaḥellat ttijariya, x tḥuna, x restaurant, am ux neẓra gi Bukidan, tsemma lfasad بكل أوصاف-ines n lfasad, tsemma mumtalakat n ɛibad Llah, ira nẓri-tent gi Bukidan. Zuhra zgi. U mi ira yeǧǧan lɣarib gi manaya kta, بأنه tsemma نفس الحزب الحاكم, tsemma netta i iteggen manaya, au même temps, tafet على مستوى الحسيمة، بأنه iwdan-ines ssufuɣen-d lbayan ينددون s ttadxxul-a wantin, s min iweqɛen amya, s min igin, كأنه tsemma ddula wa nessin ci wi tt-itḥkamen. Mara ad yini lḥukuma, qqaren بأنه nitni qa حكومة منتخبة، qa tḥemmel lmes'uliya-nsen, يعني tḥemmel lmes'uliya txelli min dɣa التبعات n tawelli-nsen lḥukuma. Iǧǧan من التبعات-ines الأولى بأنه القمع tsemma s cckel-a wantin n Arif, iǧǧan yar-aneɣ 58, 59, وإن كان tsemma yar-aneɣ ɣas يعني bac ad nfekka. ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، لأنه lmasar tsemma n lqamɛ n Arif maci d 58, 59 u xa tɛeǧǧux, لأنه lmasar yusi-d tsemma متتابع d ṣṣayrura zgi 58 إلى حدود 2012. Man tabrat i tpudi ad tessiwḍed, učma-tneɣ Zuhra, ǧwa Bukidan wa Bni Buɛyac, Imzuɛan, mani ma itwaḍar lmuwaṭin, wa bilxuṣuṣ d imɣaren, necc nessen gi ttaqafa-nneɣ tarifit, liḥticam n lmer'a bac ad teḍha ɣer lfaḍa lɛumumi, ad tesɣuy, ad tɛebbar x min das iweqɛen, wa bilxuṣuṣ lḥalat n muḥawalat liɣtiṣab nessen i weqɛent. Man tabrat i tpudi ad asen-tessiwḍed zi lminbar-a waniti n Barcelona Radio, min i pudi ad gent zi nhar-a, zi diwt cca, zi d ass yaḍen, ad kkant ad sɣuyent, i pudi ad qeddment cikayat, min pudi ad gent. بأنه tsemma lḥaja tamezwarut, بأنه أي tamɣart i yeǧǧan tɛerreḍ i lihana, ixeṣṣ ad tessiweḍ ccikaya, لأنه ǧi wa d rɛib ad tessiwḍed ccikaya-inem. يعني أي وحدة تعرض للإهانة، واخا السب، لأن واخا yuker-it-uha, راه داكس العنف المعنوي. ماشي ضروري qa netta ad icca aɛmud ɛad is qa tɛerreḍ i lɛunf, i lqamɛ. لأن العنف المعنوي في بعض الحالات itiri أكثر ضررا x العنف الجسدي. Manaya qa بأنه d imɣaren ixeṣṣ-asent ad ssiwḍent, ad wcent ccahadat-nsent. لأنه ccahadat-nsent i ɣa wcent di lǧemɛiyat n حقوق الإنسان، i ɣa wcent di lǧemɛiyat n temɣarin, i ɣa wcent di kulci, tsemma تفيد, tsemma bac ad nessen lḥaqiqa min iweqɛen, bac ad twaɛaqben yinni igin min itwagen gi Arif gi ssimanat-a tantin. Hadi lḥaja, lḥaja wis tnayen, بأنه ixeṣṣ d imɣaren, ixeṣṣ ad ssnent بأنه lḥeqq-nsent ixeṣṣ a xas ssiwrent, ixeṣṣ a xas sɣuyent, وبأنه ccabab niɣ ccabbat i iteffɣen kul rḥedd gi Lmeɣrib bac ad ṭalben s lḥuquq-nsen, maci لأنه iɛjeb-asen ad ffɣen waha, ولكن لأنه d ṣṣeḥ الأفق, tsemma ɣasen bu الأفق. Ccab, ccabba, txerrjen, ɣasen 30 sna, ɛad ur xeddmen, tsemma بالنسبة ra tamɣart wara d argaz, بأنه بصح تعيش المعاناة اليومية، iǧǧa d aḥenjir ɣas 35 sna, ɛad traja s tucri mas 10 ddrahem bac ad taḥ ad teffeɣ, ad taḥ ad tehwa Lḥusima bac ad taḥ ad tcarek gi التظاهرة n lmuɛeṭṭalin bac ad tessiwer x lḥeqq-ines. Manaya, tsemma neqqar بأنه ixeṣṣ-asent ṣṣeḥ imɣaren n Arif, am ux ccabab n Arif, am ux argaz n Arif, بأنه ad kkan ad ɛebban, ad ssiwren, ad ssiwḍen min iǧǧan, bac ur itɛawad ci min iweqɛen. لأنه mara nesɣed am ux ssabent timɣarin gi 58. لأنه ɣaneɣ lmuckil necc gi Arif, qa manaya d rɛib, qa ḥcuma ad iffeɣ, qa tin, iwdan ɣasen yessi-tsen d uḍḍan إلى يومنا هذا, zemma ad inin qa yeǧǧi-d uḍḍa gi 58, 59. لأنه aqnaɣ gi ijj n lweqt iǧǧan ixeṣṣ-aneɣ ṣṣeḥ ad nessiwer, bac ur itewqiɛ ci min iweqɛen ruxa gi yessi-tneɣ ɛawed. لأنه yemma-tneɣ netnin, yemma-tneɣ tameqqranin sɣdent, itewqiɛ-aneɣ min itewqiɛen dayneɣ ruxa. Ǧi ra netnin tessiwrent, a tiri ur itewqiɛ ci ruxa. Neqqar-as bac ur itewqiɛ ci gi yessi-tkent min iweqɛen ruxa, ixeṣṣ ad tessiwrent. Ixeṣṣ ad inin اللهم هذا منكر. Wa s-iqqa ci bnadem qa manaya d rɛib, li'annahu rɛib xas mmtnin, wa myufkan ci, li'annahu timɣarin g Arif ɣasent lḥurma-nsent. Arif ɣas lqawaɛid-ines, ɣas lḥurma-ines, ɣas lqawaɛid-ines. Li'annahu ad tawḍed tmessed tamɣart, tmessid Arif amen iǧa ikmer, ula iǧǧa-d ijj n ṣṣawt nessiweḍ-it imken neccin nsmun d umsagan n temɣarin nhar n 8 mars, li'annahu min itweqqiɛen gi Bni Buɛyac, min itweqqiɛen gi Buqidan, min itweqqiɛen gi Mzan, min itweqqiɛen gi Arif amen iǧa ikmer, bi'annahu d lmunkar, u ixeṣṣ-aneɣ d ṣṣeḥ ad nessiwer x lḥeqq-nneɣ. Ad naqeb mux d-yusa wawar-inem ruxa, tamesmunt-nkum, tudi ad tɛawed rubbama ɣakum musṭar gi الأيام القليلة n d-iggwan, niɣ الأسابيع n d-iggwan, ad tqum ci n ḥajet ملموسة، عملية، gi أرض الواقع bac ad traḥem, bac ad iwqeɛ نقطة النهاية i lxuruqat gi مجال حقوق الإنسان gi tmurt-nneɣ. الخطوات اللي غنور ruxa بأنه، يعني، ماشي نشين كجمعية نخدم بوحدنا، ولكن نخدم كي إطار تنسيقية ن الهيئات الداعمة لحركة 20 فبراير. يجي العمل تسمى العمل مشترك، ولكن كل يجن يخدم خدمتينس بشكل وحدس. أكيد بأنه غير المهمة ن إنجاز التقرير، باش نجيج التقرير تما خ مين يوقعن، بالخصوص خ الانتهاكات يوقعن كي الجانب ن المرأة، التحرشات، الاعتداءات، يجان تعرضن-اسن تمغارين كي أريف، ولكن هذا لا يعني بأنه قا نركز خ تمغارين وها، ولكن تركز خ كلشي، لأن العمل مخنا العمل مشترك أكد الجمعيات الحقوقية كي المجال وانتي. وأكيد بأنه أذيرين برامج، أذيرين العمل-نغ أكد تمغارين اللي نخدم، باش نمشي القراءة تسمى الصحيحة إ مين يوقعن، باش تمغارين بصح تسمى تسند مين يوقعن، تسند الحقيقة مين يوقعن، وفي نفس الوقت أندا نعبأ باش بنادم أذ يسيوض الفكرة وانتين للمجتمع من يجا يكمل. Zuhra-nneɣ, Zuhra Qubiɛa ɣa tendint n Ṭanja, neqqar-am ṣaḥḥit s waṭas x rweqt-inem, netqadac-am u netmenna wara nḍer إن شاء الله ad tcijid xna gi Barcelona Radio. وأكيد المجهود-nkum d ameqqran s waṭas, ssitimɣ-akum ttewfiq i lxedmet-nkum, u ntcekkar-kum s waṭas. Acmi jabbi. Iden, newweḍ-d ɣa uneggar n lḥiṣṣa n nhar-a, lḥiṣṣa n zzamila-inu Fikriya Benhadi, jar-aneɣ d neccin timɣarin, sinɣ Fikriya-nneɣ ma tesrid-ayi-d? Sriɣ-ac a Racid, mec tennid, niweḍ ɣa uneggar n lḥelqa n nhar-a, tuɣa-d ij n lḥelqa akid n temɣarin, neccin ntcekka wetma-tneɣ Nadiya si Buqidan, kama ntcekka wetma-tneɣ Zahra Qubiɛ, si d-ikkin ad issiwren musajjel si Ṭanja n nhar-a, ucint-aneɣ-d snayt-sent, kur ijt-ten, mamec ɛla ḥsab mec twara, mamec texs ad tessiweḍ awar-nsent, ntcekkar-int s waṭas, netmenna akken ɛawdent, akken carcent awar-nsent i mar nneɣni. Netmenna ad irint ḍḍuruf nneɣni, lḥajet nneɣni ḥsen. Kur ijt-ten mamec tdafaɛ x lḥeqq-nnes, kur ijt-ten mamec tesɣuyyu, kur ijt-ten man abrid tebbeɛ, walakin snayt-sent min nefhem, aẓent ad awḍent ad nhant lmunkar nni itweqqiɛen x temdint-nsen, x temdint-nneɣ marra, x tmurt-nneɣ marra n Arif. Ntcekkar-itent s waṭas i Barcelona Radio marra yid-neɣ. Ntaweḍ rxu, Ṛebbi nisi-as timinut-in si lḥiṣṣa n gma-tneɣ Muḥemmed Ziyani, wa. Aqa-t itraja kan, cukran, ntcekka kenniw, ar ssima itas إن شاء الله. Akken iwejjeh rxu ik uzyin nneɣni n lḥelqa, ik umatneɣ Muḥemmed. Cukran Racid. D imensiwin, Fikriya, ɣa neg ij n lfaṣil ameẓyan, mbeɛd nmuti-t ɣa Malaga umatneɣ Muḥemmed Ziyani. Tamazirt-inu, tamazirt-inu, tamazirt-inu. Tamazirt-inu, tamazirt-inu, telli deg wul-inu, telli deg tasa-nu, ma xallik teḥlid a tamazirt-inu, ma xallik tejjid a tamazirt-inu. n tɣawratin, a tamazirt-inu. A tudert isemmiḍen, a tamazirt-inu. A teḍsa d imeṭṭawen, a tamazirt-inu. A tamazirt-inu, a tamazirt-inu, tellid deg wul-inu, tellid deg tasa-nu, max allig teḥlid a tamazirt-inu, max allig tejjid a tamazirt-inu. في انتظار ad immeḍha ɣaneɣ umatneɣ Muḥemmed Ziyani zi Malaga, nkuntinwat, nṣentet i lbaqaya lmusiqiya. Ntmenna umatneɣ Muḥemmed Ziyani ur iriḥ ci bɛid, bɛid bezzaf, hati ɣir aqa-t akineɣ wa yudes, ntraja-c umatneɣ Muḥemmed. Tudert iẓilen n tmazirt-inu. A tamazirt-inu, a tamazirt.